La Tapera, por el payador Sócrates Figoli, fonograma Edison. Ahí esas viejas taperas en ese lugar sombrío, sitio lóbrego y vacío que antes tan hermoso fuera. El sol que solo se diera con su mágico esplendor, hoy es triste cual dolor que alumbra la vida mía. Ya son muy tristes estos días desde que no estoy con vos. Ya no es más la guarida, ni es el rancho lujoso del paisano primoroso que pasó feliz su vida. Ya no eres más la querida de la flor que en ti nació, ya la planta se secó, que esa flor al mundo diera. De lo que antes rancho fuera una tapera.